Miren amigos, esta hermosa flor que hay aquí en el suelo. Divina. Eso luego se vuelven unas bolitas. Acá podemos ver que ya una se está formando. Y ahí dentro están unas semillas negritas. Y es de esta planta, que es muy hermosa. Y si mal no estoy, es de la familia de las heliconias. Mírenla. No sé si sea heliconia o es de la familia.